Ӟечбуресь! Кемалась ӧм ни адӟиське, тӥляд татчыозь ӧвӧл на ке интернетты, мон али тӥледыз отысь кӧня ке иворъёсын тодмато. Шумпотэмме уг ватӥськы, ужзэ азьланьтӥз нырысетӥез удмурт интернет-радио. Со ужа табере дугдылытэк уен-нуналэн. Вань выль кырӟанъёс нырысь ик чузъясько татын. Ну, озьы луыны кулэ. Кылсярысь, та нуналъёсы ини интернет-радиоын Иван Белослудцевлэсь выль ужзэ кылзыны луоз. Возь астэ умой, кылзы, эн вазьылы пумит. Кызь верасы, озьы кар, ма шуосы, бырид. Кылзӥське ваньды мынэсьтым малпанме. Мон ачим аслым кузё, кызьы малпай, озьы каро. Анатолий Еркишев но бере уг кыльы. Нырысетӥ удмурт диджей оло ӝоген нимысьтыз диск поттоз ни. Угось выль кырӟанъёс берло дыре трос гожъяны кутскиз. Мон уг оскы асьме Инмарлы, куке вань тон сюлмын, анае. Тон мынам Инмаре, мусое, музъемозь йыбырскын мон кулэ. Эшъёс, интернет, валасько, со туж умой арбери, но туж кемалы отчы эн зымылэ. Гужем вакыт шаерамы туж вакчи. Ортчыты та шуныт нуналъёсты умой, тодады мед кылёз. Дэмласько Байгурезе вуылыны. Отын 21-тӥ инвожое гурезе тубонъя чемпионат ортчоз. Нош кин адӟылӥз ни Байгурезез, ӧтиськом Ижкарысь удмурт театре. Угось егит артистъёс бертӥзы ни, табере гижысь-пиньысь удмурт калыкез паймытыны тыршозы. Нош табере дыр вуиз удмурт писейёсын тодматскыны. Озьыен, кочыш — со ик писей, со ик мачи. Шулдыръяськонъёс пумысен. 29-тӥ инвожое Алнашын элькун Гербер, 12-тӥ пӧсьтолэзе удмурт опен-эйр, нош собере 17-тӥ пӧсьтолэзе кема возьмам «Шундыкар» лагерь смена. Ортчозы та шудо нуналъёс «Лесная страна» лагерь огъетын. Шундыкаре мыныны дасяськись нылъёс но пиос, котьку сямен ик, эн вунэтэ сьӧрады пӧртэм пумо кулэ но кулэтэм арбериос басьтыны. Пинь сузян паста, кылсярысь. Со котьку но лагерьёсын уг тырмы. Таин мынам туннэ понна ваньмыз. Мукет кулэ но кулэтэм иворъёсты утчалэ озьы ик интернетысь, но тужгес но «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз. Ӟеч луэ.